Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев Атӑлҫири регионсем хушшинчи ҫут ҫанталӑк управӗн прокурорӗпе Вениамин Селифановпа тӗл пулчӗ. Атӑла сыватасси пирки калаҫрӗҫ вӗсем. Вениамин Селифанов палӑртнӑ тӑрӑх, Чӑваш Ен экологи тӗлӗшӗнчен ӑнӑҫлӑ регион шутланать. Ҫӳп-ҫапсемпе каяшсене тирпейлессипе те кал-кал ӗҫлет. Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев Чӑваш Енре Атӑла тасамарлӑхран упрасси ҫинчен калакан проект хатӗрленине каларӗ. Чӑваш Республики Раҫҫей Правительствин Атӑла сыватасси проектне те хутшӑнать. Ҫӗршыври 60 миллион ҫыннӑн кулленхи пурнӑҫӗ Атӑл шывӗпе ҫыхӑннӑ. Тасамарлӑх шӑпах Атӑла юхса кӗрет те ку ҫут ҫанталӑка самай варалать. Халӗ юхан шыва тасатмалли ятарлӑ проект хатӗрлеҫҫӗ. Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев Чӑваш Енри ӗҫсемпе паллаштарчӗ. Хуласемпе ялсенчи ҫӳп-ҫап куписене тирпейлеҫҫӗ, хытӑ каяшсен полигонӗн строительстви те малалла пырать.